Sun pha houbung mite ho, tuni Bible simkhom ding mun chu ahile, John sut Kipana Thupha bung 19, chang 16 a pat a 30 chan. Sim pan ute, chang 16. Chutah in aman ama chu thingpel a khetbeh dingin akhut uva apedoh tai. Chang 17. Athupi: Jesu thingpel a khetbeh u. Hiche chun amahon akaiyun, chuin athingpel akiput in lugu mun atiu, Hebrew paova Golgotha atiu mun chu ajonin achedoh tan ahi. Chang 18. Hikoma chun ama thingpel a akhenbeh un, chule mi ni asih lang toh gel a ama toh akhetbeh thauvin Jesu chu alailhai. Chang 19. Chuin Pilat in amin chan lekhan asunin, Nazareth Jesu, Juda te lengpa, tia kisun thingpel le a chun atah in ahi. Chang 20. Hiche chun Jesu thingpel a akikhetbehna mun chu khopi nai ahi jeh chun, hiche min chan chu Juda ho tamtah in asimun. Hichun Hebrew pao toh, Latin pao toh, chule Greek paova kisun ahi. 21. Hijeh chun Juda ho thempu pipu hon Pilat jah a, Nazareth Jesu, Juda te lengpa, tin sun hih in. Aman, Keima Juda te lengpa kahi, ati, tin sun bouvin atiuve. 22. Pilat in adonbut in, Kisun a kisun jou ta, ati. 23. Chuin sepai hon Jesu chu thingpel a akhetbeh jouvun, aponsil alauvin, hal li asouvin, sepai khat khat hal khat, hal khat achang ui. Asangkhol jong chu alauvin, asangkhol chu huilou ahin, alu a pat atogeja kikhong lhung kei ahi. 24. Hijeh chun khat le khat akihouvun, Pathen lekhabu thu, Kaponsil akihomun, kasangkhol avangpha pha chang hen, tin vang asan tauve, ati. Chu guilhunna dingin hiche hi botse pou hite, koi pen chang em vang kiveu hite, akitiuve. 25. Hiche jeh chun sepai hon hiti chun hicheng chu abol tauve. Ahin Jesu thingpel koma chun anu toh, anu sopinu Mariam, Clopas inneipi toh, Mariam Magdalene ading jingun ahi. 26. Jesu anu le aman angailut aseijui chu akoma adin amu phat chun, anu jah a, Numei, ven, nachapa chu, ati. 27. Chuin aseijui jah a ama chun, Ven, nanu chu, ati. Chuin hiche pettah a pat chun seijui chun anu chu ama ina akipui tai. 28. Athupi: Jesu thi. Hiche jou chun Jesu thil ijakai akichai soh chu ahen, Pathen lekhabu a thu chu guilhun soh theinan kadang achai e, ati. 29. Chukoma chu bel khat na theitui thuh kitung ahin, chuin tui chop pon theitui thuh dimset in hisop mol le a atah un, akam toh aga sutouvin ahi. Chang 30. Chuin Jesun tui thuh chu adonin, Akichai tai, ati. Chuin akaikun, alhagao alhadoh tan ahi. Pathen in thutheng simnau phatthei boh peh tauhen.